Hai teman-teman, bertemu lagi dengan Juga Butar. Nah, di video kali ini aku akan mengasih tahu tutorial cara membuat slime. Ini ayo kita lihat apa bahan-bahannya yuk, dan apa alat-alatnya. Alat-alatnya adalah wadah, sendok, ini ada spatula. Bahan-bahannya ada lem Povinal. Ini aku saranin pakai clear glue ya. Ada body lotion, aku pakai merek Cara ya. Ada bedak, ini aku pakai merek My Baby ya, kalian bisa pakai merek apa aja. Ada sabun mandi cair, ini bukan merek ini ya, bukan merek sebetulnya, tapi tempatnya beda ya, tapi isinya itu Lifebuoy ya. Ini ada juga slime anti-veter atau borak solution, dan perwarna makanan aku pakai merah tua ini ya. Dan ada minyak bayi, bisa pakai baby oil. Ini aku pakai baby juga. Yuk sekarang kita mulai. Pertama-tama aku masukkan clear glue dulu ke dalam wadahnya ya. Kalian mau dikit mau banyak terserah kalian apa aja. Aku sedang dah segini. Sedikit lagi. Dah. Dan kita kasih perwarna makanannya ya. Kalian bisa pakai warna apa aja. Tanganku sangat kotor. Segini. Ya segini. Tada. Kita aduk pakai spatula sampai dia tuh merata. Kita aduk. Ini hasilnya tuh dia tuh merah cantik ya, di warnanya. Sekarang kita masukkan bedaknya ya. Segini. Maaf. Baru kita aduk sampai dia itu rata. Setelah itu kita kasih body lotion ya. Kita buat sedikit aja, jangan terlalu banyak. Kita aduk sampai dia itu rata. Ini ya kayak gini sini. Ini rata, kita kasih sekarang slime anti-veternya atau borak solution. Satu tutup botol ini ya. Jangan terlalu banyak. Segini. Kita aduk sampai dia itu rata. Ini kayak menggumpal sih, tapi masih mencair. Setelah itu kita kasih sabun mandinya. Sedikit dulu ya teman-teman. Jangan terlalu banyak. Kasih sabun mandi cairnya. Ini kayak udah mau jadi gitu ya. Nih. Tuh. Kalian bisa nengok teman-teman. Kasih lagi sabun mandi cairnya, aku kekurangan.
Jangan terlalu banyak sabun mandi cairnya, sedikit-sedikit dulu. Ini kayak udah mau jadi tuh ya. Ini kayak udah jadi slimy. Kalian bisa lihat tuh kan, hebat sekali slimy ini. Tapi masih lengket ya, Ini belum larut dan perwarna makanannya juga masih nempel, masih dikasih lagi sabunnya. Kalau masih agak cair ya, aku saranin kasih sabunnya lagi. Sabun lagi sedikit. Ya. Ini masih agak kayak gini ya dia. Masih lengket. Kita kasih minyak bayinya atau baby oil. Segini. Kalau kalian kekurangan baby oilnya bisa ditambahkan ya. Kita aduk sampai dia itu rata. Kan aku bilang benar kan? Dia tuh sampai membersihkan wadah tuh dia. Kan? Aduh. Super stretchy. Kalau kayak gini dia teksturnya nih teman-teman. Jadi aku kasih videonya lagi aku kekurangan. Buat di sini. Ini aku rasa udah jadi deh. Wow, super slimy. Tuh kan? Aku bilang kan betul kan? Dia tuh stretchy, membersihkan wadah lah. Ini aku mainin dulu. Aduh, masih lengket. Kita kasih lagi baby oilnya atau minyak bayinya. Udah jadi nih ya teman-teman. Wow. Kalau dia itu kalau masih lengket-lengket gitu ya teman-teman, kalian bisa mainin dulu ya, kayak gini tuh hasilnya teman-teman. Tuh kalian bisa lihat kan, I love this slime. Mainin ya. Wow, kalian bisa lihat sampai kalian buka bingung. Sampai muka aku kena tutup. Super stretchy and sticky and holdable. Nah teman-teman, hari ini kita udah selesai nih. Di video kali ini aku ngajarin kalian cara buat slime. Nah, bagi penonton jangan lupa like, comment, share, and subscribe. Kalau kalian bingung di mana channel aku, kalian bisa ketik di Jeges Vlog ya. Dadah, sampai bertemu lagi di video selanjutnya. Tangan aku lengket, super lengket.